Hai, betemu baru kitai ba nama nya cherita antu nyumbuh tu tadi dah. Nyadi ba renggat ke nudi ba renggat ke lapan tadi kitai nemu uhh seri tu nu dijamah antu indu tu tadi. Nyadi tuai rumah tu. Nyau berumban-rumban ke tudah pansut pengudah iya ngabas bilik sida aja sida laja tadi pengudah meda tubuh seri nya dijamah antu indu. Berumban tudah lari keruai minta tulung minta tusah bala sida serumah deh. Nyadi ba tampung renggat semilan tu kitai akan nemu bekeni gaya sida tu legi. Ulih tangkap sida kini antu indu nya tang berenggat lapan tadi nudah lari ga antu indu nya tadi. Nadai ka ngetan diri dia enda pia madi. Kitai udah munuh orang lari nadai ka ngetan diri dia. Nyadi ba tampung renggat semilan tu tadi uhh kitai ka meda nama penyadi enggai sida. Nyadi betugung meh sida serumah dia ke ngesah tuai rumah tadi. Datai apai rita berumban-rumban lalu murus mua tuai rumah ngena ai ke dipuchau. Iya meda madik iya nya baka ka luput deh. Kira ke enda lama dia lantang ke agi ga seput tuai rumah matak seput seraya ke muruh dada iya bai kesal. Nama pengawa dei baka ke tasah pansut ari bilik sida laja tadi madik? Ko tanya Perita. Nyadi tusi tuai rumah meh nama utai ke dipeda iya tadi ba bilik sida laja. Nyau ngapu sida serumah ninga ninga tusi tuai rumah. Meda utai balat amat nyadi, dia Perita ngangau ke anak iya Ranggi ngasuh meda utai amat ke enda ditusi tuai rumah nya tadi. Nangi ke salah peda mata deh. Nyadi beguai tudah Ranggi tu tadi tama mulai kediri ngagai bilik sida lalu ngambi mandau peturun nya aki iya. Kena iya nyaga diri maya ngabas bilik sida aja legi. Nyadi pengudah tudah ngambi mandau nya tadi tama meh tudah ngagai bilik sida aja. Nyadi renjat kaki iya tu tadi. Enu nadai didinga nyingkang naka pengubah ranggi tu ke nyingkang begadai. Ujang nama nyadi enggau ranggi nya legi kini pansut baru nya legi anang aja mati pajuh antu ba bilik sida laja. Irau ati aku tu ngena ranggi, ku Ansam. Amai beli ti bejaku madi. Kumai dih sengapa mensia ranggi nya. Bunsu nyumbuh ulih laban iya. Nama agi antu indu beli nya. Jaku baka ke ngasuh ranggi nya parai dih. Dih teju aku ngasuh ngesah ranggi lagi pema bisi penyadi nama ngu ranggi lagi. Ku Ujang nyaut Ensam. Sesengih tudah Ensam tu tadi ninga saut Ujang. Kira nuka datai ba muak muak pintu dapur ba dapur tadi. Dia Ranggi bisi meda pechik darah. Nyau kesal tudah ati Ranggi tu tadi meda utai nya. Berumban tudah lalu ngiga rini penatai pechik darah nya tadi. Dia tepeda ke tubuh Seri garing-garing nyau nadai daya agi. Berumban tudah ngelawa Seri. Sekali pegai iya Seri nyepi tubuh Seri nyu chelap. Ai minta ampun aku madi. Tegal enda ulih nyelamatka dek. Lu nadai meh diatu. Nyau lesi di jamah antu, ku Ranggi bejaku kediri seraya megai jari Seri. Seri tu enu baka madik Ranggi ga tegal gaya tegal maya Seri bedau belaki enggau Laja. Endang sigi begulai amai ga sida kelia. Nyau teritik amai mata Ranggi lalu katung iya tudah tubuh Seri nyedebai ke ruai. Dia sida serumah nyau ke sigau bela ka meda nama ti ke nyadi ngagai Seri. Bisi ke mutah nya, bisi nyau pejam chelak meda perengka tubuh Seri nyau abis tekusai nyau nadai gamal agi. Dia sida ke indu lalu diasuh tuai rumah lengguk ngadu ke tubuh niang Seri laban enggai enda diadu jampat tegal mati ngandung ne. Laban ba cherita ba cherita ku. nudi tadi renggat kelapan enggau renggat tujuh dia ku bisi nusi seri tu bisi ngandung empat bulan maya nya deh. Nya ketegal laban jamah antu mati ngandung tu dah ukai mati jamah jamah antu. Mati jamah antu mati ngandung dia magang laban ngandung laban iya ngandung maya iya dibunuh antu enti deh. Bisi kita meda laja aku lalu nadai meda laja ari tadi ku tuai rumah nanya bala rayat iya. Sida ke bisi dia bala madah nadai meda senaya laja. Bisi nya madah engka laja nyau ke umai meda utai din. Bisi ga mantah ketegal bedau tau mindah. Ni bisi laja nya ku umai. Nyadi begau meh sida ngiga laja. Abis bila sida laja endur sida ngiga tudah laja. Dikangau-kangau nadai ga nyaut. Eh, awak ke dulu laja nya. Sapat niang niang tu adu dulu kitai, ku Apai Chulan. Nyadi Apai Chulan lalu ngasuh Ansam ngagai ujung bilik sida laja ngambi manuk ke ditupi laja ba ujung bilik. Laban laja sigi orang penyabung mayuh meh manuk tupi iya. Nasib ga hari bedau ga malam baru ka berengkah silau-silau manuk deh. Sudan enggau Ranggi lalu nitih ka Ansam ga ngagai ujung bilik tegal dasuh tuai rumah nangkap babi. Nangi ka nadai kelawa orang ke datai ngesah penusah sida malam agi. Nadai alah nadai alah temuai kedugau nadai utai empa. Nadai alah enti laja nya, ku tuai rumah, mupuk meh kitai tiga ngagai ujung bilik laja laban tansang babi enggau manuk ke berimbai sepiak-sepiak deh. Ni mupuk meh sida ansam, sida ranggi enggau sudan tadi deh. Nyadi ansam enggau ranggi eh ansam tu tadi suruh orang nangkap manuk. Nyadi ranggi duai sudan tu suruh orang nangkap babi tadi. Nyadi, kasih Laja nadai nemu penusah nuntung bini iya, ku Sudan jaku. Nya meh akih ka penda kitai ke bisi tu dulu meh ngadu ke iya. Ngempung agi ke pengawa iya legi. Nadai ku enggau pen nasib bini iya ke nya, ku Ranggi. Ansam tu tadi nadai ninga randau Ranggi seduai Sudan. Tegal iya dulu agi bejalai deh. Nyadi, Renggi seduai Sudan tu entudi Ansam. Nadai ga jauh ni, dipeda mata ga Ansam tu tadi. Lebuh sida ke bejalai nengah baru rumah sida deh, laban rumah kelia endang sigi betiang deh, dipeda ari jauh. Tak baka teruduk gaya Ansam. Nai, nama pajuh Ansam nya teduduk ba pala tangga semak pala. Tangga tanju tanju bilik sida belajar nya. Ka nganti tua pia ko Sudan. Enda kih nama jari nya baka ke bisi nunjuk utai semak pala tangga nya. Kin tua engka bisi utai kini. Ansam nya tusah ga orang buyan ke nya. Ko Ranggi. Banda meh. Seduai ngela Ansam. Pengudah pengudah seduai ke datai semak enggau Ansam, dia seduai talalu mutah. Tang amat mutah puang. Ranggi nya malik ke bukai mera pala laja nyau pechah. Pansut untak bai iya labuh lalu tepangka ba batu. Pemuas Sudan ke kuak-kuak tadi. Lubah-lubah tu udah ngelawa tubuh Laja ke garing-garing. Dipegai iya nyau chelap. Enu tengkering tubuh Laja. Apu Laja, aruh deh nadai dipeda kami. Dulu ke deh mati pia, ku Sudan bejaku. Dia Ranggi lalu minta Sudan seduai Ansam sama ngatung tubuh Laja. Bai keruai dulu seraya agi tampak ngichaka sida serumah ulih ngadu tubuh nya Laja tadi. Nyadi Ranggi lalu berumban-rumban meh belanda ke ujung bilik ngambi manuk lalu ditambat iya ba depan pala tangga ruai sida Sudan. Sida ke di rumah lalu nadai nemu meh nama penusah ke ninggang sida tiga tadi laban sida nadai pesau ngagai orang deh nangi ke sida serumah nya nyau majak begau lagi. Nadai tembu pengawa nu leka ku orang tubuh seri lagi enda dintu sida iya. Nu sibuk ka meda tudah nama penyadi ngagai tubuh laja deh. Nyadi. Mangka ka aku nangka tu dulu ga enggai nyadi ga aku ka nusi ke panjai ne lagi. Pama kalu panjai lagi ne pedih ka ninga deh. Ila ku nampung baru ba renggat ke sepuluh. Keni sida tu ngintu lagi nama penyadi sida tu lagi ne. Sapa entu indu nya ke bendar iya. Nya agi bedau ulih disaut kitai ne. Sapa entu indu tu nama pengawa iya tu tadi tau datai ke iya tau ngeruga menua sida ranggi tu lagi tadi ne. Nyadi neka aku nangka tu dulu meh au.